Bolehlah guru jar hutang tuh kita ikhlasakan aja, boleh benar. Orang berhutang lawan kita 10 juta, ujar kita 10 juta tuh ya Allah hai ulun ikhlasakan aja, gasan tabungan ulun di akhirat, boleh aja juga. Amun kada diikhlasakan pang, boleh juga, gasan kaina ditagih di hari kiamat. Karena di hari kiamat itu kita cacarian pahala 1.000 rupiah gin dipalar, apalagi 10 juta. Nah, jadi terserah pian aja masalah hutang nih lah. Masalah hutang nih terserah pian. Pian hendak maihlasakan jadi sedekah kesan pian. Pian kada maihlasakan tagih hakena di hari kiamat. Tagih ya cuma pian talambat masuk surga saya kira. Berurusan itu dulu nah. Berurusan dulu. Tetangga dapat kegembiraan, ucapkan kalimat tahniah bahasa Arabnya. Tahniah itu ucapan selamat. Misal tetangga kita hanyar berenap, ucapakan selamat, ilangi malihati anaknya, Masya Allah, Alhamdulillah lahir anak pian, Alhamdulillah luar biasa, Alhamdulillah. Nah tuh tahniah ngarannya, Alhamdulillah mudahan anak pian ini jadi anak nong soleh, panjang umur, napa lagi itu kalimat tahniah ngarannya. Munnya sudah mati itulah jangan lagi disambat mudahan husnul khotimah, jangan, orangnya sudah mati. Nang didoakan husnul khotimah tuh orang hidup nih kayak kita nih nah patut didoakan husnul khotimah, mudahan je kita ikam kaina mun pas mati husnul khotimah matinya. Mun orangnya sudah mati jangan lagi didoakan husnul khotimah, mati deh. Bila pian tatamu orang sudah mati, doanya apa? Mudahan Allah berikan rahmat nang luas gasan sidin, dosa-dosa sidin diampuni, kuburnya dijadikan taman surga. Nintu doanya. Ada kita rancak tapaleng aja. Mudahan husnul khatimah sidin aja. Husnul khatimah itu diperuntukkan mendoakan nang masih hidup supaya dapat husnul tadi. Mun sudah mati itu kedek awal lagi husnul. Bajualan kain kapan tuh hukumnya makruh. Bajual kain kapan hukumnya makruh. Sama anu bajual napa ngarannya tanah kuburan. Maksudnya nang liangin toh, luang tak. Itu makruh aja ulama. Makruhnya datang di mana? Makruhnya tuh datang. Ini kan kain kapan ini bisa kada payo. Mun kadada orang mati. Nah makanya bila berjualan alat-alat orang mati itu jangan itu aja jualan, supaya kada makruh tadi di maba dikawanakan dengan jualan yang lain. Nah. التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة حتى على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير وابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى على ما نوى سيدنا الإمام قطب الملي الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي وعلى ما نوى سيدنا الإمام قطب الفرج جميل الأوصاب الحبيب أبو بكر بن محمد بن عمر السجان وعلى ما نوى شيخ المشايخ في زمانه العلامة أبو محمد أمين بدلي البنجري على ما نوى قطب هذا الزمان وعلى ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي أهل بيته الكرام وجميع الصحابة والقرابة والتابعين تابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة يعلي درجاتهم بالجنة يعيد علينا وعلى ذريتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا يفرج همومنا يكشف كروبنا يحسن عملنا وأخلاقنا يطول أعمارنا يصحح أبداننا وييسر أمورنا
يوسع رزاقنا ويقضي جميع حاجاتنا وحاجات والدينا حاجة مشايخنا وحاجة من حضر في مجلسنا هذا حاجة إخواننا المسلمين وأن الله يفتح علينا فتوح العارفين يجعلنا ذريتنا من العلماء العاملين من السعداء المقبولين ومن الدعاة المخلصين ومن الأولياء المستورين ومن المحبوبين المباركين المحفوظين ومن الأغنياء الشاكرين النافعين للمسلمين ولا حساب يوم الدين بسر النبي وآل النبي وبسر أسرار سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدراك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدارين آمين إلى أن قال: halaman 38. Di antara hak jiran, hak tetangga. Kita sudah berpindah judul lah. Semalam tuh berpindah kepada hukukul jiran, hak-hak tetangga. Di antara hak jiran pertama, idza sta'anaka a'antahu. Bila tetangga minta tolong, maka tolongi. Nah, itu hak tetangga tak? Kita hidup bertetanggaan, bapaparakan rumah. Tu tetangga nang secara khusus lah nang baparakan rumah tak. Amun yang diartikan oleh salah satu ulama kita kan ngarannya tetangga tu 40 ke kanan, 40 ke kiri, 40 ke muka, 40 ke belakang. Itu tetangga. Itu masih masuk kategori tetangga. Namun yang paling parak lawan kita tentunya itu yang paling banyak haknya lawan kita, karena lebih banyak berinteraksi dengan kita. Maka apabila tetangga, ujar Sidin, minta tolong, tolongi selagi kita bisa. Orang yang ketujuh menolong orang, inya pasti ditolongi orang juga kayaknya. Bila kita tujuh nolong orang, orang menolong juga bila kita ada parlo. Tetangga begaringan, minta antarakan ke rumah sakit, jangan berpikir macam-macam, buat di mobil seorang. Yang penting tetangga selamat dulu. Ada nih kan deh, betul orang menggendah paling hanya injam motor aja. Istilah kadang ngalwari, atau pas mengalwari gantiakan minyaknya lah ya. Jangan salang bepandir kayak itu.
mun tabalujur mobil tuh minyaknya kadada padahi bawa mobil tuh cuman tuh minyaknya tuh parak bang habis tuh kayak itu aja. Kalau perlu tuh jangan kayak itu, lawan duitnya tuh mobilnya bawa supirnya ada aja kalau nah tuh nih duitnya nah ICE jangan duit pian ICE duit ulun aja, nah tuh mantap lagi kayak itu. Ini lapah bener tetangga hendak minjem mobil karena bagian ya benar. Ringan mendadak ya uyuh bener. Di kampung tuh misalnya ambulan kadada nah mau kada mau motor seorang ada diinjam orang, ini pemalar bener. Napa alasan sial aja mbah tabuati orang garing tak kena mobilnya garing terus ya dede kayak itu sial aja tabuati orang mati mobilnya kena mati juga aja kadada juga nang pasti kayak itu tuh kadada juga. Cuma kita nih apakah anti bener lah belada orang mati kuler buat dalam mobil kuler ke mobil ku tuh jar niat menolongi orang ngarannya menolong tuh baik tuh. Jangan sampai lawan tetangga kada bisa menolong lalu orang pangantinan kada bisa ditolongi, orang aruhan apa-apa kada bisa ditolongi, kasukaran gitu juga tetangga kematian dia tahu urusannya menggini kada napa-napa kada. Sini menabuk luang gotong royong lah, nabuk luang nih kuburan maksudnya gotong royong kah kada mau pah kah tanyaman saya kira mau pah itu artinya kita bila ada duit selesai atau duit rukun kematian kada apa-apa. Ampun wadah kami masih ada sapaleh menabuk liang lahat nih gotong royong, maka ciri orang muhanya bilanya dasar kada bisa cungol, bilanya mati lihat-lihat seikung kada ada cungol orang inya jangan bisa gini ya. Nah yalah balas orang akhirnya wadah kami itu ada panang gotong royong masih menabuk liang lahat tuh gotong royong karena orang hendak mengambil padilat. Ada hadis Nabi kala ujar Nabi man hafara qabran banallahu lahu baitan fil jannah, siapa nang hakun menabukakan luang kuburan Allah maulahakan inya rumah di dalam surga. Dan itu nang diambil orang gotong royong tak barang sasakrop dua sakrop asal ada 4 nabuk luang neh namana nang harat akal tuh pampihan kok mulah liang lahatnya aja ada tapi banyak gawiannya mulai atas nabuk lucu tam. Intinya menolongi orang lah, menolongi orang tuh tolongi orang tuh tetangga nih. Kedua wa idzas taqradaka aqradtahu, bila berhutang maka hutangi. Tamalakan lah nomor 2 nih lah. Tetangga hendak berhutang hutangi aja sih dan itu adab kita. Tetangga hendak berhutang hutangi, tapi guru mun ku hutangi langlam, ngerti lah langlam. Langlam tuh kada datang lagi, kada terbulik lagi duitnya. Bajanji sebulan jadi 1 tahun, bajanji 1 tahun jadi 10 tahun, bajanji bayar sampai mati kada bayar. Adakah orang kayak tak? Ada bener. Pilihannya kayak apa guru jar? Sarah piannya kita nang mahutangi orang bila sampai jatuh tempo wajib menagih. Wajib menagih. Oh, bayari hutang sudah tanggalnya
ujar nang berhutang kada kawa bayar, berikan tempo. Nah kutunda pulanglah aku menagih nih, ku berikan ikam waktu sebulan loko kawa malu nase nggih janya sampai sebulan bari tempo pulang. Fanadhiratun ila maisarah, berikan waktu tunggu sampai kepada inya nyaman bayar hutang. Kada kawa pulang bayar, berikan pulang tempo. Ya itu tak sampai 10 tahun. Berjanji sebulan, 10 tahun nggak ada bayar. Ada aja orang kayak itu. Bolehlah guru jar hutang tuh kita ikhlasakan aja. Boleh benar. Orang berhutang lawan kita 10 juta, ujar kita 10 juta tuh ya Allah hai ulun ikhlasakan aja. Gasan tabungan ulun di akhirat. Boleh aja juga. Amun kada diikhlasakan pang boleh juga gasan kaina ditagih di hari kiamat, karena di hari kiamat itu kita cacarian pahala 1.000 rupiah gin dipalar apalagi 10 juta. Nah jadi terserah pian aja masalah hutang nih lah, masalah hutang nih terserah pian hendak maihlasakan jadi sedekah gasan pian kada maihlasakan tagih hakena di hari kiamat. Tagih ya cuma pian talambat masuk surga saya kira. Berurusan itu dulu nah. Berurusan dulu. Mumpian pengguru aja milih nang mana tergantung. Misalnya ulun mau hutangi orang ada beberapa ikong. Nang seikong ne hutangnya seikitannya ya 1 juta misalnya lah. Ulun mun 1 juta lawas orang tuh kada membayari ikhlasakan dah. Ikhlasakan ja jadi sedekah. Tapi mun mulai angka 10 juta 5 juta kan. Mulai 5 juta benaik sampai ke atas kada mengikhlasakan kok. Aku di hari kiamat jika nagih malaran si simpanan. Bapak kon mengikhlasakan. Banyak ngento. 10 juta ya misalnya orang berhutang kainai dulu mengikhlasakan. Bila sidin kada bayar juga hari kiamat kita bertemuan. Bujuran marah aku talambat masuk surga dopai. Artinya apa ya, saking pentingnya hutang itu diselesaikan sebelum kita mati. Selesaikan itu. Nah jadi jersidin adabnya kita lawan tetangga, mun tetangga hendak berhutang hutangi. Misalnya kita kada kawa mau hutangi beujur baik-baik. Misalnya kada kawa jo mau hutangi bari ikah seadanya. Kita bisa rajin ada orang hendak berhutang tak, tapi inya ini dasar kada kawa bayar lagi dah. Kawal aja 1 juta aja berhutang, nyata ada kada bayar kita. Daging kada usah ambilakan 200.000 bari aja nah. Seadanya nenek mau hutangi kada kawa dah. Selesai. Saya lagi sidin berpikir 800-nya ke mana kah? Ya kan kada mendesak juga. Kada mendesak juga tah. Minta maaf lah kadang-kadang orang berhutang ini bisa juga menghalalkan segala macam cara. Kadang-kadang berhutangnya pun membawa dusta. Mama garing ya lagi di ICU makanya hendak berhutang padahal umahnya sehat aja. Mamanya dijual, kita nang kadang ngeh ngene kada tapi sadar ngene lalu ngeluarakan duit. Berhutangnya aja berdusta. Napa-napa kah? Ada nama untal duit masjid, mau hutang duit masjid. Bapak duit masjid dihutang. Boleh lah berhutang lon masjid. Boleh lah. Kada lah. Kada boleh berhutang lon masjid bapak. Duit masjid dihutangnya. Kada boleh. Duit masjid, ampun masjid digunakan untuk kemaslahatan masjid. Kada kawah hendak berhutang-hutang. Hendak berhutang tuh kanang sugih-sugih tuh nah. Haji anu kasih tuh berhutang. Ya apa guru aja hendak berhutang, rumah orang aja pagarnya tinggi, satpamnya 10. Ya apa hendak berhutang?
lalu lawan kawan yang lagi berhutang. Asalnya kawan tuh akrab tak, gara-gara berhutang kan akrab lagi, asing-asingnya hilang dari peredaran. Jadi lagi nomor WA gini ganti, mbah berhutang nomor WA aja hilang. Ya apa itu? Ingatkan pelajaran kita dahulu waktu kita belajar kitab Kaifatakunu Ghaniyan. Di antara penyebab orang miskin jadi miskin, jadi fakir, yaitu kada mau bayar hutang atau menunda-nunda bayar hutang. Bayar hutang tuh bila gasannya ada lah kasih bayari. Itu nyimbah tak bayari hutang tuh lakas saja sugih. Asal tak bayari hutang. Bila mau hutang tuh kaina seumuran kaina kada pacang lunas. Nah itu. Mudahan Tuhan menyugihakan kita. Kawa mau hutangi orang bila sugih tah. Jadi bila mau hutangi orang tuh jar Habib Jindan pasang aja lagi niat bayari orang hi kade. Nah nang kawa berniat kayak itu tuh siapa? Orang sugih nang duit babuangan. Nggak kayak kita nih ada kawa belum itu. Pokoknya bila berhutang kita takih itu bang. Kemana kah pindah kita cari ke hujung dunia kita sasah. Ujung dunia ngarannya jalannya buntu dah. Ketiga, wa idzaftaqara utta alaihi bis sadaqah. Bila pakir maka beri sedekah. Tetangga kita nih miskin itu nyata kada kawa dihutangi. Mun mahutangi inya maulah akan beban ngarannya keseninya. Jangan dihutangi jadi di apa? Barii. Tetangga tuh dibarii. Banyak non susah-susah tuh barii dihiga-mahiga tuh kayak itu adabnya. Kita bertetanggaan lawan tuan guru tanyaman liur pian. Nya tuan guru tuh rajin rancak diberi orang barakat. Karena bila bulik membarakat, kadang imbas sembahyang subuh kiting-kiting tuan guru di tangan bulik bawa nasi kuning 5 bungkus, sidin sorangan aja bawa nasi kuning 5 bungkus. Kamana am takipainya? Kata tangga, sidin 2 laki bini di rumah. Tetangga ada dehiga. Oh, mamanya ijak. Kalau waram mamanya ijak, no unjuke. Napa guru? Nasi kuning nah bulik di masjid orang manyangwe kami kada talahan makan. Pian alhamdulillah jamanya ijak. Makan nasi kuning. Mun nukar jenya ijak 10.000 sabungkos 30 bungkus. Mun 5 walas 45. Mananya lagi nyangwe kakanak sekolah. Alhamdulillah tatatai guru. Subuh tak. Karena gurunya bebacaan pulang mbah tengah hari. Bulik imbah asar sangui orang pulang gangan paliat lauknya patin sebuteng hundang galah sebuteng sangui orang bayi gurunya mau ungkah nah hundang omanya aku aja guru kada bisa makan hundang ikam paumanya hendaklah ulun kada kawaja parut asa dingin atar pulang kawadah omanya ijak nya ijak tatatai rumah ya nang paling tatatai rumah sabuahnya kosong kada ada isinya nya ijak memang dihiga nya ijak napa guru napa pulang guru nih maatari gangan paliat aleh hama pasnya nang kayak ini nih pas bener gugur sadang artinya liur handak rajaki datang besok kali dibuka hundang galah ngine mun makan di warung paliat 100 napa nah nyamannya makan sudah malam bicara mah pulang gurunya Mbah Isya Isra Mi'raj bulik sangui orang pulang bulik nah kareh daging semacam
mbah itu nasi samin, batu koralnya ada bang. Nasi saminnya aja 2 macam disangwe banyak. Nah sesangguan ulun kanyang je nyembine pian nam anak makan ka juga makin aku menyai makin nyai kada tak makan lagi kanyang di rumah tuan rumah tadi dah. Kamana pulang tak? Umanya ijak pulang. Nah bakatok hari malam tok tok tok, oh nyaijak. Nah suara guru je nyaijak datang pulang nyaijak bukai. Napa pulang guru? Nih nasi samin, lauknya kambing, nih kare daging sapi. Apa sebenar laki hanya datang begawi tadi guru parut lapar jar ulun kebetulan lauk habis pas pian maatare. Nah alhamdulillah je nyaijak nya kayak itu alhamdulillahnya. Alhamdulillah aja. Nah barakat bata tangga lawan orang alim, lawan orang paham ilmu tanyaman sedikit liur. Marasa akan bata tangga lawan nampina hohongangan. Hohongangan kan apa? Nampina nyanyok kalakuan. Lawan tetangga kada bisa bata tawaran, malah mangacari makan durian nih balah kulitnya buang kahiga jauh hendak menawari bila manggangan nih beristilah membuka lulungkang supaya baunya tak kasubalah. Ini ngarannya bisi tetangga hohongangan. Ada orang tuh lawan tetangga dijaga supaya tetangganya hatinya nyaman, dinya kada biar aja kita ulah orang tuh sekira sakit hati padahkan bahwa kita nih makan nyaman. Ya hungang tadi mun guru bangil jar bahari guru bangil orang mengisahkan bahari guru bangil tuh saking menjaganya lawan hati tetangga ini miskin jar kiri kanan. Mun sidin hendak minum banyu teh kan begula toh maharunya begamat sakira kadang-kadang ngaran tetangga kayak itu orang maharuna begamat ujungnya larut gulanya menyatu ada kita kan kada kelenteng 3 buah rumah dengaran. 3 buah rumah dengaran maharunang cangkir tadi aja kelenteng tuh kada menjaga hati tetangga ngarannya. Kita kada tahu tetangga kita tuh mungkin inya kelaparan, mungkin tetangga kita itu sedang kada cukup duit menukar. Nah makanya kita tuh harus menjaga hati tetangga, jangan sampai artinya kita menyakiti sidin. Mun sidin pakir jar sidin tadi di sini jangan dihutangi tapi dibari. Nah dinto keempat wa idza maridho uttahu bila sakit ziarahi bila tetangga tuh garing ilangi bailang mana abahnya amat kada talihat 2 hari dada talihat kalanggar kadada cungol di palatar kadada kamana yo abahnya amat manya amat nah hamjenya amat ulun kada ingat tak kisah abahnya amat 2 hari dah menggeteg di kamar sidin menggeteg magiyang ujag menggeteg menggeteg awak sidin menggeteg ini banyak nama menggetar hari ini makanya banyak parah menggeteg bang menggeteg dapatnya hujan tadi menggeteg. Nah menggeteg muriatkah awak abahnya amat inggi gue muriat sudahlah diontali ubat sudah gue 3 kali dah makan mie sagip kada ada ampeh juga belum nah aku mailangin datang kita mailangin lah nah alhamdulillah diilangi minta banyu gue tabanya bari banyu siapa tahu barakat nang titiupan tadi lakas ampeh kayak itu ada pun tetangga bila tetangga garing ilangi jangan mahadang inya ke rumah sakit nah inya garing di rumah tuh ilangi ini bilandangan di rumah sakit hanya be ilang
palaluan ke mall aja. Nah, mall kalau tujuannya. Lalu jama ilangi orang garing tuh hendak ke mall mbahnya. Di rumah tuh nasirin garing dijangok. Apalagi garingnya itu garing sakarat, parak dah meninggal, artinya ilangi benar sidin tak dijangok. Adab kita melihat orang sakarat, bacakan surah apa? Surah apa? Ar-Ra'du, Ar-Ra'd. Anda tersambat al-hijir kok. Ar-Ra'du, surah Ar-Ra'd. Nah, karena itu jar Rasulullah, bila dibacakan Ar-Ra'du di hadapan orang yang sakarat, Allah akan mempermudah proses inya meninggal dunia. Kadang alih kita melihat nyaman sidin hana meninggal tak. Bila jangok orang garing itu nyatakan adab kita semalam apa? Jangan banyak pandir, jangan menyakiti nang garing. Eta berjalan jangan dimpak-dimpak. Bila rumah orang papan, ini dakoi mahampas bentis orang garing. Bepandir jangan menyakiti si garing. Nah kayak itu. Kayak apa contoh menyakiti nang garing? Kayak rancak ulun contoh akan tuh. Takon-takon. Garing napa pian nabahnya amat. Ulun anuai garing nene kada tapi paham jo pang awak muriat jantung ni kada kisah gancang bener dagupnya ini di pinggang nih sakit asa kayak apakah iyalah kayak itu ya mulai dah aku mau melihat kayak ini nih ingat aku arwah julakku semalam arwah julakku tuh pas kayak pian ini imbah artinya jantung talalu kancang di pinggang pina sakit 2 hari aja mate. Oma abahnya amat mungol ngene jar jauh menyemangati aku hendak sehat malah tambah garing jadinya. Nah itu kada badap ngarannya jangan orang garing kayak itu. Doakan aja bila datang jangan banyak pandir kayak apa habar pian jarnya alhamdulillah bemula pinata kurang pang sakitnya mudahan lakas sehat kayak itu doakan baca doa bari hadiah selesai bulik kayak lagi jurang jangan bulik kawan nih aku dulu kawan nih satu mat sidin ketujuh misalnya bepandiran wan kita kawan nih dulu kayak itu ini melangi orang garing 2 harinya mati jar bah jauh bungol ini jawabnya amat usir lagi jar. Wa idza asabahu kalimat wa idza asabahu khairun hannatahu bila mendapat kegembiraan ucapkan selamat. Nah tetangga dapat kegembiraan ucapkan kalimat tahniah bahasa Arabnya. Tahniah itu ucapan selamat. Misal tetangga kita hanyar beranak ucapakan selamat ilangi malihati anaknya Masya Allah alhamdulillah lahir anak pian alhamdulillah luar biasa alhamdulillah nah tuh tahniah ngarannya alhamdulillah mudahan anak pian ini jadi anak nong soleh panjang umur napa lagi itu kalimat tahniah ngarannya. Atau tetangga ulang tahun ucapakan juga nang baik-baik lawan tetangga mabruk alfa mabruk itu. Atau tetangga apa bakawinan banikahan nah ucapakan juga. Atau hari raya ucapakan juga selamat Idul Fitri minal aidin wal faizin wal maqbulin mohon maaf lahir batin. Nah itulah artinya minal aidin wal faizin tuh mohon maaf lahir batin lah. Orang kita kayak tahu lah selamat hari raya Idul Fitri minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin gitu lah. Minal aidin wal faizin itu apa artinya mohon maaf lahir batin lah kade pian jangan salah paham minal aidin wal faizin itu bukan artinya mohon maaf lahir batin
Itu doa minal aidin wal faizin, itu artinya berharap kepada Allah semoga Allah menjadikan ij'alna ya Allah minal aidin wal faizin, semoga Allah menjadikan kita orang yang kembali suci dan kembali mendapatkan kemenangan. Itu artinya aidin kembali suci, faizin menang. Kadede mohon maaf lahir batin ulun suahna koni orang minal aidin wal faizin itu apa artinya julun tupang di bawah aja mohon maaf lahir batin. Nah iya jurang ini kada tahu di artinya ya. Minal aidin wal faizin ada nama nambahi wal maqbulin, artinya semoga kita digolongkan sebagai orang yang diterima ibadah Ramadan kita. Parak dana malam ini 3 Rajab sudah 3 Rajab hidup Rajab malam Ahad tadilah. Nah 3 Rajab dah malam ini nih, terus kena Rajab habis lumos bulan arisanayan lumosnya hidup kena Syaban malam Salasa. Nah majelis di sini nih kena nih pas nispo nih kananya sakone. Nah napa nih tuh ya napa rasa-rasanya kananya nah pakananya majelis di sini nih karena nispo, maka kita nih sudah bisa aturan sebelum nispo biasanya majelis sudah libur ya kada, majelis diliburkan kena imbah hari raya biasaan pulang mau membuka nih tawakufnya sebelum nispo. Nah nini kaina hitungannya pas malam nispo, jadi napa pikiran. Nah to kaina lah kaina diumumkan misalnya artinya dimajuakan kawa bemaju aja, misalnya kada kawa juga napa kehakalan. Nah berarti mungkin misalnya kada kawa juga kada kawa disiasati lagi bisa juga liburnya terdahulu bisa juga. Nah kaina tuh menyusul. Jadi kita nih majelis mungkin hanya ada berapa kali yo lagi yo. Nah yang itu libur data. Nah pagerang guru jam majelis tuh maka beli liburan. Nah itu sudah tradisi orang soleh. Kuitang, Gresik. Nah, majelis habaib di Pulau Jawa, guru-guru kita di mana-mana bila imbah hari raya pembukaan majelis sebelum nispo sudah penutupan berataan. Itu adat mereka. Tujuannya untuk apa? Memberikan ruang yang cukup panjang untuk jamaah dan anak murid supaya kawa mengamalkan ilmu yang sudah dikaji satahunan. Itu kisahnya. Jadi orang hendak beramalan bakurinah tuh pas libur majelis ten. Pas majelis turun terus inya karena nang setahun tuh diamalakannya tunggal dikitan pas di waktu libur. Imbah itu waktu libur tuh digunakan gasan gurunya merepres otak sidin. Lalu biasanya pian tuan guru tuh kebanyakan berjalanan imbah nispo tak. Imbah nispo kena jalanan tuan gurunya. Kenapa? Majelis libur sudah. Kawa berjalanan tolakan ke Jawa, gurunya ziarahan, ada nang umroh, ada nang kemana berjalanan. Itu tujuannya. Sekira aja sih Den dalam setahun majelis tuh kada libur, tapi liburnya spesial sebelum imbah nispo tadi. Paham apa ya? Nah itu tradisi. Jika hendak kada beli liburan, kada apa-apa. Bulan puasa akin jalan taros apa baurang kada ya lah 6 bulan puasa kada kawa guru parut lapar majelisnya malam pindah ke hari siang ada aja juga nang kayak itu cuman kita biasanya liburan kayak itu karena biasanya menyempatkan waktu hendak umroh hendak berjalan kemana-mana kayak itu nah itu tuh kisahnya lah. Jadi kita mengitungnya dulu lawan panitia nih di nang pasnya kayak apa kayak itu kayak nata.
Misalnya artinya membaca kitab juga bagus malam nisfu tuh bagus sholat amalan maghrib baca yasin talo kale sudah tontong baca yasin talo kale baca doa nisfu sya'ban sudah segala macam sembahyang itu ini sudah berjamaahan bah isya baca kitab sedikit 5 menit 10 menit bejikiran jikir Nabi Yunus rame debatah belikan jam 1 mbak makanan sini ya ada makanan ada yang bawa rocket chicken ada yang bawa sonic chicken dan yang bawa wong Solo mau macam-macam di masjid nah makanan dulu para isa tangah aja orang tuh hari nyambat para isa tangah mbah tuntong mbah isaan mbah makanan dulu makanan mbah tuntong makanan kita sembahyang tasbih kah atau sembahyang tasbih tuh digawe di maghrib sudah langsung mbah isyanya membaca kitab 1 mat hanya membaca tasbih Nabi Yunus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin 2375 rame loh orang banyak kayak itu kada kerasaan coba sorangan baca zikir ngenta guring hanya 100 tegipai tasbih dah 2375 nah itu kena dirundingakan lawan panitia kayak apa baiknya aja Pang nah dintetah nah mana tadi tapi mun misalnya banis puan juga bukan pian turunan lah ke sini mun kade tiadain baik parayan kami guru aja dah kawa turunan aja masih langgar seorang juga aja nah ngundin tuh baik parayan sakale baik aku tolak aja gue yalah malam nisfu tuh di Jawa haul Habib Muhammad bin Thohir Al-Haddad di Tegal nya pasti malam nisfu jadi orang banispuan langsung haul tuh di situ bicara mahan juga membaca itu ini ramai pian Habib Muhammad bin Thohir Al-Haddad Tegal itu makom beliau kedudukannya sangat tinggi bahkan Allah berikan seperti derajatnya Syekh Abdul Qadir Jailani saking tingginya makanya salah satu tempat doa mustajab itu di Tegal di makom wali Habib Muhammad bin Thohir Al-Haddad anak sidin berdua bading jadi wali Habib Alwi Al-Haddad di Bogor Habib Husain Al-Haddad nang digelar orang Husain Jombang ya nah, itu tuh anak-anak sidin wali-wali berarti nah dinta sedikit gelah jadi bilanya tetangga itu dapat kegembiraan ucapkan tahniah tuh ucapan selamat itu tak selamat apakah ujungnya tak keenam wa idza asabathu musibatun azzaitahu bila mendapat musibah maka takziyahi ada tetangga karena musibah takziah pian kematian tetangga datangi turut berbela sungkawa aja tulisan rajin lah kita datangi ya nah kami datang ke sini umpat jua merasakan kesedihan pian kami hanya mendoakan mudahan almarhum laki pian dapat rahmat nang luas itu munnya sudah mati itulah jangan lagi disambat mudahan husnul khotimah jangan orangnya sudah mati nang didoakan husnul khotimah tuh orang hidup nih kayak kita nih nah patut didoakan husnul khotimah mudahan je kita ikam kaina mun pas mati husnul khotimah matinya mun orangnya sudah mati jangan lagi didoakan husnul khotimah mati deh bila pian tatamu orang sudah mati doanya apa mudahan Allah berikan rahmat nang luas gasan sidin dosa-dosa sidin diampuni kuburnya dijadikan taman surga nintu doanya ada kita rancak paling mudahan husnul khatimah sidin ya husnul khatimah tuh diperuntukkan mendoakan nang masih hidup supaya dapat husnul tadi mun sudah mati itu kedekawa lagi husnul nah
Jadi turut berbelasungkawa karena musibah apakah ilangi tetangga tadi itu. Nah ianya ingatakanlah bilanya orang kena musibah tuh kita bantu meringankan musibah itu. Nya ada jenang bila orang kena musibah tuh aji mumpung, ada aji mumpung, paham lah bian? Ano menangguk apa bahasa orang Tohata? Menangguk iwak manao, kayak itu kah? Cari kesempatan di dalam kesempitan. Tetangga nih karena musibah, inya macam-macam. Nang di sorong-sorong itu dan ini ada orang kayak itu. Tetangga kematian, sekalinya membelentik. Ngapa nang dibelentik? Macam-macam jasa ini jasa itu dibelentik pulang. Jauh hendak meringankan beban orang, malah membelentik. Ada nomor 2, dehen ya hahala 3 hari ada pulang nama teh ya. Han, ya pakai itu, kada bagus lalu. Makanya takon aja tuan guru tu lah. Ada yang menghukumi berjualan kain kapan tuh hukumnya makruh. Berjual kain kapan hukumnya makruh. Sama berjual napa ngarannya tanah kuburan. Maksudnya nang liang ngintoh luang tak itu makruh aja ulama. Makruhnya datang di mana? Makruhnya tuh datang ini kan kain kapan ini bisa kada payo mun kadada orang mati. Nah makanya bila berjualan alat-alat orang mati itu jangan itu aja jualan supaya kada makruh tadi dikawanakan dengan jualan yang lain. Apa misalnya jualan di toko tuh ada jualan banang, jualan jarum, jualan plastik, jualan karupukan, jualan permen, jualan itu dan ini. Tapi di dalam toko tadi ada juga kain kace, napa nang bubuk nih napa? Cendana kapur barus. Lengkap tak? Tikarnya ada juga. Tapi kita bukan berjual itunya, nang kita jual nang bubuhan karupuk, plastik, itu jualan utama kita. Nang itu tadi diniatakan apa? Membantu orang nang memerluakan. Nah, jangan berjualan kain kaciwara sampai pocongnya dibuat dalam lamare, lalu live streaming. Ini kain kaci nang kayak ini harganya sekian juta. Gak senap pak, malah lain hak kelakuan. Ada kada di itu di medsos pocong dijual. Nah di dalam lamari pocongnya ini kayak ini kainnya jar beres kain gesen mati. Tatap jual buah tanah. Nah nenta berarti kada boleh lah guru, bukan kada boleh tapi jangan itu aja nan dijual. Amunnya pian berjualan kain kapan wara pas kada payo-payo 4 bulan dana matinya di kampung. Lalu berdoa ya Allah ya mudahan daganganku payo. Mun ini pacang payo berarti ada nang mati. Nah makanya jangan nginto jualan to. Aja bercampur nang nginto tuh tahu tambahannya. Nah nang tambahan ini diniatakan membantui umat Rasulullah nang pas kematian mencari nginto. Paham lah biar? Nah kayak itu orang. Jadi bila tetangga dapat musibah takziyahi. Dah. Ketujuh, wa idza mata ittaba'ta janazatahu. Bila mati maka hadiri jenazahnya. Bila tetangga nih meninggal dunia, nah jenazah sidin tuh dihadiri. 4 kita menghadiri nang sidin kematian nih. Kalau perlu menggini orang memandii, mangapani, menyembahyangakan, manyahan, maangkat,
sampai kali yang lahat kita antar ganal pahalanya nih toh. Sembahyang jenazah itu pahalanya dapat 1 kirot. 1 kirot itu lebih ganal daripada gunung Uhud. Amunnya antar pulang kali yang lahat dapat 2 kirot, lebih ganal daripada gunung Uhud tadi. Nah kayak itu pahalanya. Makanya biasakan, budayakan di benua kita masing-masing sembahyang jenazah jangan amplop. Budayakan itu, tanamkan dalam hati, niatakan dalam hati, aku nyumbahyangakan orang Islam, barakat aku nyumbahyangakan sidin, mudahan bila aku mati kena orang banyak juga nyumbahyangakan aku. Jangan dibiasakan amplop-amplokan gitu lagi. Belajar bener ya, nyada nang kayak ini patokannya, bila kada amplop kada tulak maka parak rumah. Jadi itu kone Pak Acel tulak kah nyembahyangkan orang mati, dada undangannya aja. Nah itu tuh kalimat nang jangan sampai tak keluar di muntung kita. Diundang orang kah kada kah bila mendengar ada orang kematian datangi. Ini masih gitu di sini pengumuman kita mendengar, kita nih kampung karya Subalah, jamaah langgar Subalah datangi ke sini parak ha. Datangi di mana ada orang kematian 4 nyumbahyangakan ganal pahalanya. Nang kita unting tuh ganal pahalanya. Jangan dibiasakan nang bila kada diunjuki amplop kada tulak, bila kada diunjuki amplop kada tulak. Nah tuh ngaleh bila sudah mental kayak itu tuh. Amun di Makkah lawan di Madinah bisi peraturan, siapapun nang mati di Makkah wajib disumbahyangkan di Masjidil Haram. Kada kawa disumbahyangkan di lain. Bila matinya tuh di Makkah pasti tak ke haram orang bawa. Makanya tiap 5 waktu tuh rajin, jarang kada ada orang mati ada taruh saya nang mati. Bah tuntong salam kita sembahyang jenazah, tuntong salam sembahyang jenazah. Tiap 5 waktu tuh jarang benar nempara itu. Ada lo orang baamplukan, dia lah kada keamplukan Masjidil Haram tuh diunjuki. Tapi maksudnya apa? Orang di situ tuh bila tak dengar orang mati, orang ketujuh hendak nyumbahyangakan di Masjid Nabawi kayak itu juga. Sallu alal amwat yarhamukumullah, jar muadzinnya. Ayo kita sumbahyangkan mayit beberapa ikung, mudahan Allah memberi rahmat kepada kalian. Dipimpin imamnya sumbahyang jenazah topian bilanya pian hendak melihat keluar aja ke belakang Pak Imaman Masjid Nabawi itu orang ma'atar kebake berabut orang ma'angkat, padahal lain keluarganya, keluarga kada bepinanduan kada, tapi bila jenazah tuh keluar pada lawang Masjid Nabawi itu, nah orang padanya berabut 4 ma'angkat sampai ma'antar ke masjid apa ke pemakaman Baqi'. Han itu orang nang bujur tuh kayak itu. Ada kita kada bila kada bamplok kada datang nyembahyangkan. Tontong nyembahyangkan pulang ibarat datang juga. Aku kedompat ke kubur aja. Loko kapidaraan. Umay. Kapidaraan nang apa? Nang apa? Kuburan ini bisa kapidaraan lah. Lamahannya aja bang awak. Kedusah nang kapidaraan tuh anggap kadada 4 nah kuburan lalakian bapak kapidaraan malah lain lalakian kapidaraan mai jaka bibinian kapidaraan kok kurang tambah lamah buluan ngarannya lalakian kapidaraan berarti ai lah. Nah kada kuat berarti mental umpat mantar. Nah maksud ulun nyampaikan kayak ini apa ya, supaya di kampung tuh bila ada orang mati rame, siapa kan yang mati rame orang nguburakan, tanda penghormatan terakhir tuh rame diantarakan hibok halaman masjid nih kayak itu kita hendak umpat kayaknya syarikat mati kada kah antarakan paling nang kada banyak ninto kayaknya orang tuh dasar di atas pada hungang. Nah bisa ya orang kada mati rahatan mabok
Jesekong 4 kacamatar de jesekong napa aja ya dua nih siah jadinya bangun nah ada de orang itu nah nya biasanya bilanya gawiannya pina kada baik orang hambar anak matar dulu. Nah ini pas cerita pampihan bah nih ampihan kita dingin mana dah ulun hendak acara aja bang handil bakti itu tah sambilan dah barak panjang dulu panitia. Ada cerita di zaman kerajaan Turki itu masih eksis dinasti Ottoman lah, ada namanya Sultan Abdul Murad IV zaman itu tuh ulun tahunnya kurang ingat. Di zaman Sultan Abdul Murad IV itu ada seorang laki-laki sudah babini. Si laki-laki ini orangnya termasuk cangkal begawi. Imbah itu baisi gawian tiap malam membawa botol minuman keras dengan jumlah yang banyak ke rumahnya. Nang kedua amalan inya nih tiap malam saben malam kadang 3, 4, 5 binian nang dibayarnya lahong lah istilahnya. Saben malam digawinya sampai pemuda ini terkenal saantero badua bahwa gawian si lalaki ini mabuk melahong. Terkenal mabuk melahong itu aja gawiannya terkenal benar. Sampai berita itu kepada Sultan Abdul Murad IV. Waduh ya Sultan, dasar bejat lalaki ini nenek, dasar bejat. Tiba-tiba suatu malam si laki-laki ini tadi meninggal dunia di tengah jalan. Manusia nih pian lewat aja, lalu lalang nih lalu aja melihat jenazah si laki-laki tadi bejauh orang, melihat jenazah bejauh dada nah akun menolongnya dada nah kalau pak hendak mengangkat memandi dada sampai kemudian Sultan lewat, masyarakat kebetulan lewat, Sultan lewat juga. Ya Sultan, apa ini? Maka ada orang mati dibiarkan di tengah jalan. Kayak apa hati buhan ikam nenek? Jadi jar masyarakat menjawab, maaf Sultan, kenapa kami ini maka membiarkan inya nih orang jahat wahai Sultan. Tiap malam gawiannya membawa minuman keras, membawa bibinian. Tiap malam membawa minuman keras, membawa bibinian. Jahat ya Sultan muka itu. Di mana gerang rumahnya? Ngaran seorang pemerintah Bang Leh. Nakuni ya. Rumahnya di mana? Tuh di situ. Aku minta tolong ya Sultan, antarakan ke rumahnya. Akhirnya diantar ke rumah si laki-laki tadi. Bininya ada di rumah. Sultan kemudian bepandir. Ini ya laki ikam. Inggih wahai Sultan. Iya laki ulun. Kenapa laki ikam nih jahatnya kayak itu kelakuan lagi hidup? Aku dengar orang berkisah saben malam jar mabok, saben malam bezina. Cucuk kayak orang dah akun menolong lalu-lalu pas inya mati. Kawala Sultan jenyambini ulun bepandir fakta yang sebenarnya. Silahkan Presiden. Ngarang Sultannya orang soleh, orang baik, alim, wali bahkan Sultan Abdul Murad itu. Jadi nyambini mengisahkan Sultan, laki ulun itu tidak sejelek yang masyarakat nilai. Ulun tahu siapa laki ulun. Saben malam laki ulun membawa duit bakadut membawa duit demi memborong minuman keras. Apakah inya nama minum? Kada. Laki ulun kada pernah mabuk wahai Sultan. Inya memborong minuman keras untuk menyelamatkan umat Nabi Muhammad supaya kada mabuk malam itu. Duitnya sengaja ditukarkannya
Inya padahal perlu juga duit, tapi demi menyelamatkan umat Nabi supaya jangan nukar minuman keras, inya na memborongnya. Sampai ke rumah, wahai Sultan, aku yang menjadi saksinya. Laki ulun menumpah ke tempat bahira itu namanya kloset. Minuman keras tuh saben malam ditumpahi di kloset. Ulun jadi saksinya. Puluhan tahun itu dikerjakan oleh suami ulun. Masya Allah ya Sultan. Terus bang bibinian tuh kayak apa kisahnya? Setiap malam laki ulun itu datang apa ngarannya? Apa ya? Membayari bibinian dengan harga yang tinggi. Tahulah apa yang diucapkan laki ulun. Ulun saksinya. Laki ulun mau ucapkan, bibinian, ikam malam ini sudah kutukari dengan harga sekian juta. Jaga duit kita wah ini. Aku minta tolong ikam jangan memasukkan lalakian lain ke rumah ikam, karena ikam sudah kutukari. Jadi bibinian si lahong tadi selamat malam itu. Kada malahongnya. Paham lah biar. Nah, itu digawi oleh sidin puluhan tahun. Oh, jar Sultan, berarti laki ikam nih wali. Laki ikam nih wali. Sudah, aku nama mandiinya, aku nama kapaninya, aku nama imaminya, aku nama antar, dan akan datang mensolatkan jenazah laki ikam nih. Orang-orang alim, orang-orang wali, semuaan ku perintahkan untuk mensolatkan jenazah laki ikam. Nah, apa? Raja pengumuman, pengumuman ya raja. Semua rakyatku esok harus nyembahyangkan fardu kifayah almarhum si Anu bin si Anu, karena inya orang baik, dijelaskan oleh raja. Nah, apa pian beribu-ribu manusianya nama nyembahyangakan itu. Nah, itu kisah zaman Sultan Abdul Murad IV. Gawiannya haja, kelihatannya jahat, padahal napa sidin napa memborong sekalinya. Lo kowe di kampung pian ada juga nang kayak itu. Saben malam bawa botol minuman keras banyak, jangan dituduhinya mabuk, loko inya memborong. Saben malam bawa binian 10 misalnya, loko inya memborong juga. Nah, cuma kada dipakainya pang inya nyalamatakan bibinian ninto supaya kada berzina. Paham kah? Ha, dinto tah. Nah, keingatan ulun kisah ninto tadi. Nah, jadi bila ada tetangga meninggal jasirin apa? Jenazahnya kita antar ke kuburan aja hingga situ gendula. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita ilmu yang manfaat, barokah. Mudahan Allah panjangkan umur kita, mensehatkan badan kita, mengabulkan sebaratan hajat kita. Mudahan kita berataan selamat dunia, selamat akhirat. Amin Allahumma amin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina lana fi dinina. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام تلاوة القرآن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله رب العالمين.